Greta in Toni sta zdajle pred svojim prvim plesnim izzivom. V vsaki oddaji bo en par zaplesal svojo solo točko, svojo koreografijo. Videla sta zdaj vadila, sta bila pridna, kar vzame cajt, ne, tale trening za ples. Ja, kar dosti časa naj pobralo, sam nimam okej. Nimam okej, točno to. Pa je, da je bil problem doma vaditi, ker nimata placa, ne, ni prostora. Ja, nimava placa doma, pa pač sem mogla se nekako žgužvati med tem pohištvom, pa še otroka mavati, kot da bi šel malo na pot, da sem, lej. Ja, Toni, ti gre med plesom, greš na kolena, ne. So v redu, imaš kaj pod plut? Ja, imam. Je, ne? Čutiš? Ja. Čutiš, le, ampak enkrat te tole še čaka. Dajmo si malo pogledati, kako sta Greta in Toni trenirala za tale svoj plesni nastop. Preden smo se prijavili pod polno poroko, niso plesala skoraj nič, v bistvu na kakšnih zabavah. Na veselič. Tako je. Če smo šli na kakšno poroko ali pa nič posebenega. No, začnimo s promenado. En. Toni z napačno nogo. Tri, štiri, in. Premalo si skočila. Moja najšibkejša točka bi bila mogoče glih pri tem skoku, ki ga imava na koncu, da mogoče ne bi ti ta prav gib naredila. Ampak bova trenirala, pa bo to dobro izpravila. In ša. Ko me zažgal, staril. Toliko sem treniral, da sem mogel čevlje in čist požgal kolena. Jaz zelo verjamem v ples in vem, da bo super. Upam pa sam, da bosta ujela ta prav ritem, se pravi, da bosta res začela, kaj treba začeti. Še bova trenirala in vem, da bo top. Ja, boljš. Je? Ja. Plesišče je pripravljeno, odrgnjena kolena in znoj so pozabljeni. Tukaj je solo plesna točka, nastopata Greta in Toni. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Or maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. Čestitke! Greta in Toni! Bravo!
Čestitke. Skaj zadiha, ne, si pa močen fant, le si jo po stopnicah gor nesu, bravo. Pa naenkrat danes. Smo že prej malo vadili. Žirija, ne boste ocenjevali s točkami, ker vsak plesni nastop, vsi pari bojo plesali, v naslednjih 6 oddajah bomo ocenjevali v posebni oddaji, ampak lahko pa oddate kakšen svoj komentar, prosim lepo. Ja, meni je bilo zelo všeč, še posebej, ko si zaprla oči, jaz mislim, da takrat si ga res začutila in si se prepustila, odplavala, pozabila na vse tukaj, ki gledamo. In to je bilo res lepo, krasno. Hvala. Zdaj mene nekaj zanima, pa kar pove, a si ga res začutila? Ja, odvisno, kaj misliš. Ne bo odpacka, kar pove to, sem mislil. Sam. A si? Lepo. Koliko pa tebe, kaj bolijo kolena? Vse v redu? Zelo. Ej, lepo, fantastično sta odplesala, res, jaz sploh ne znam nič, tako da jaz pa roke vidim, da si kar dosti gor držal, ne, jaz kaj plešem več ali manj šlatam, ampak ful dobro. Res. Hvala. Jaša, Ja, zanj je rekel Toni, da bolj malo fuzbal igra, ne? Ampak vidim, da trenira se pa, ne? In rezultati so jasni, bravo. Hvala lepa. čestitke, bravo, Greta in Toni, zdaj si lahko oddahneta.